Կը բարեւեմ ձեզի, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ, եւ բոլոր անոնք, որոնք այսօրուայ մեր հանդիպումը Լենա Էքմեքճեանին հետ մեզ մտիկ պիտի ընեն։ Շնորհակալ եմ Աստուծոյ եւ փառք կու տամ Աստուծոյ։ Աստուծոյ գործերը հիանալի են, սիրելիս, սքանչելի են։ Երբ որ Տէրը քեզի կ'ըսէ, դուն 30-40 տարի վերջ Լենային հետ հարցազրոյց պիտի ընես, կը կենաս, կը մտածես, ես Լենան ինչպէս, ուրկէ ուր։ Կ'ուզեմ ծանօթացնել ձեզի Լենա Էքմեքճեանը։ Յատուկ քոյր մըն է եւ պզտիկ տարիքէն Տէրոջը կը սիրէ։ Ես իրեն ճանչցած եմ դպրոցի մէջ, Շամեան-Թաթիկեան դպրոցին մէջ, միշտ եղած է աշխոյժ, միշտ եղած է ծառայող, միշտ դաշնակի վրայ, պաշտամունքներուն առտուները, կիրակնօրեայի ժամերը, ուսուցիչ, քաջալերող, երիտասարդներու ղեկավար, բացառիկ յատկութիւններով քոյր մըն է։ Եւ երբ որ կը նայիմ, տարիներ ետեւ կը նայիմ, չեմ գիտեր քանի տարեկան էի, բայց այսօր կը տեսնամ 40 տարի անցած է, տակաւին Լենան կը գործէ, Լենան հաւատարիմ է եւ վստահ եմ, որ կեանքի մէջ Լենային շատ դժուարութիւններ եղած են, փոթորիկներ եղած են, բայց Լենան միշտ կանգուն մնացած է եւ Լենան մինակը իր կեանքի մէջ, երբ որ կը տեսնաս իր աշխատանքը եւ իր ծառայութիւնը, արդէն վկայութիւն մըն է։ Շատ մը Տէրոջը զաւակներ թերեւս չեն գործեր, չեն ծառայեր, բայց իրենց կեցուածքը, իրենց մօտեցումը, քրիստոնէավայել կեանքը արդէն մեր բոլորիս վկայութիւնը կը դառնայ։ Ուրեմն Լենան ծնած է Պէյրութ, ուսանած է սուրբգրային դպրոցներու մէջ, ամուսնացած է վերապատուելի Վաչէ Էքմեքճեանին, ունին երեք զաւակներ, այժմ կ'ապրին Քալիֆորնիոյ մէջ։ Բարի եկած ես, Լենա։ Շնորհակալ, բարի տեսանք, քոյրս, ես ալ ուրախ եմ։ Շատ ուրախ եմ, Լենա, եւ Լենան ուսուցչուհի է, եւ իր ժամանակը տուաւ յատուկ այսօր այս յատուկ հարցազրոյցին համար։ Մենք պիտի ծանօթանանք Լենային, դուք ալ պիտի ծանօթանաք, ես ալ երկար բաւական է իրեն մասին մօտէն չեմ լսած եւ փառք կու տամ այս առիթին համար։ Լենա, սկսինք մերին, ըսենք, զրոյցը։ Ես ներկայացուցի մեր ունկնդիրներուն, քոյրերուն, եղբայրներուն, բայց պիտի ուզէի, որ դուն մեզի պատմես, ինչ է գաղտնիքը, ինչպէս այսքան պզտիկ տարիքիդ ճանչցած ես Յիսուսը եւ տակաւին մինչեւ այսօր Լիբանանէն Քալիֆորնիա, պատուելի տիկին, որ դիւրին չէ, գիտես, ամէն ժողովուրդին հասնիլը, ժողովուրդին տառապանքները, որ կը տեսնաս ամուսինդ կը վերցնէ եւ դուն տակաւին հաւատարիմ ես Աստուծոյ։ Կ'ուզեմ, որ դուն պատմես եւ, սիրելի քոյր եւ եղբայր, աւելորդ բացականչութիւն չեմ ըներ, երբ որ դուն իրեն պիտի լսես, դուն պիտի գիտնաս, որ իմ ըսածներս շիտակ են։ Հրամէ, Լենա։ Ամէն, փառք Տէրոջ։ Ուրեմն, ծնած եմ հաւատացեալ ընտանիքի մը մէջ, տան մը մէջ, եւ հայրս եւ մայրս միշտ ծառայութեան մէջ էին։ Մամաս կիրակնօրեայի ուսուցչուհի էր, հայրս սարկաւագ կը ծառայէր, եւ իրենք Տէրոջը շատ կը սիրէին, եւ երբ որ Տէրոջը շատ կը սիրես, մարդկանց ալ կը սիրես, եւ կ'ուզես ծառայել, քանի կը սկսիս տեսնել իրենց պէտքերը, եւ Տէրը ալ աւելի սէր կը դնէ մէջդ, որ իրենց ծառայես։ Մանկութենէս ես ալ կը յաճախէի եկեղեցի, մինչեւ 13 տարեկան, երբ զգացի, որ աս ամէն գիտութիւնը, որ Յիսուսի մասին լսեցի, բաւարար չէր։ Մէջս պարապութիւն մը կար, ուրախութեան պակաս ունէի։ Եւ 13 տարեկանիս կ'ըսէի, ի՞նչ է կեանքին իմաստը։ Ամէն բան ունիմ, ծնողք, դպրոց, բայց ամէն բան վերջ կը գտնէ, ուրախ պահերը, ուրախ օրերը կը վերջանան։ Ամենասիրած բանդ որ կ'ընես կը վերջանայ։ Բան մը կայ, որ չի վերջանար, որուն համար կ'արժէ ապրիլ։ Աս հարցումներուս պատասխանը գտայ Յիսուսի մէջ, իր խօսքի մէջ, որ ինքը ըսաւ. «Ես քեզի կեանք կու տամ եւ յաւիտենական կեանք»։ Օրինակ, այս հարցումներուն պատասխանը դուն 13 տարեկան պատանեացէն սորվեցար կամ, ըսենք, անձնական սերտողութենէդ։ Շիտակը, լսելէն, հաւատքը լսելէն կու գայ, բնաւ չէի փախցներ եկեղեցի եւ կիրակնօրեայ դպրոց։ Եւ իմ տարիքիս համեմատ նաեւ ծառայելու սկսած էի։ Եւ ամէն կը լսես եւ կ'իմանաս, որ յաւիտենականութիւն ըսուածը կայ, Յիսուսը եկաւ, որպէսզի քու անձնական Տէրդ Փրկիչդ ըլլայ։ Եւ տեղ մը եկաւ, որ մտածեցի, ասոնք ամէնը գիտեմ, բայց պէտք է ուրեմն իրեն հրաւիրեմ, որպէսզի իմ Տէրս, անձնական Տէրս, Փրկիչս ըլլայ։ Եւ կ'աղօթէի գիշերը, առտու կ'արթննայի, կը կասկածէի։ Կ'ըսէի, արդեօք լսեց, արդեօք բան մը փոխուեցաւ, կը փորձէի բան մը գտնել, որ ըսեմ, որ հա, լսուեցաւ աղօթքս։ Պարզապէս կը կասկածէի, անոր համար ըսի, ասպէս չըլլար, պէտք է մէկու մը հետ աղօթեմ, որպէսզի հաստատուի աս աղօթքս։ Եւ իրապէս Տէրը մէկը ղրկեց, որ հաւատացեալ, եւ ինքը անդամալոյծ եղբայր մըն էր աթոռի մէջ, քիչ մը տարեց, իր տան մէջ աղօթաժողով կը հրաւիրէր, ով որ ուզէ երթայ, օր մըն ալ կ'այցելէինք իրեն խումբով, եւ պատահեցաւ, որ քովը նստեր էի, դարձաւ ինծի, ըսաւ. «Աղջիկս, դուն Յիսուսին ընդունած ես սրտիդ մէջ»։ Ըսի, որ կ'ուզեմ, բայց չեմ կրնար կոր։ Ըսաւ. «Եկուր հիմա միասին աղօթենք»։ Ուրեմն իմ փափաքածս իր բերնէն արդէն ելաւ, Սուրբ Հոգին էր։ Ըսի. «Այո, կ'ուզեմ»։ Աղօթեց, ես աղօթեցի, եւ ես ուրախութենէս կու լայի, որ ահա եկաւ այն պահը, որ ես լման Տէրոջը կը նուիրուիմ։ Եւ այդ օրն էր, որ ես հաւատացեալ դարձայ, եւ կեանքս փոխուեցաւ, ուրախութիւն ստացայ, գիտէի, որ յաւիտենականութիւն կայ, Տէրոջ հետ պիտի ըլլանք իր շնորհքով։ Եւ կեանքս լման փոխուեցաւ, եւ շարունակեցի ուսումս, ծառայութիւնս, եւ ինչպէս քրիստոնէական դաստիարակութեան ճիւղին հասայ, շիտակը անկէ առաջ շատ կը սիրէի թուաբանութիւն, հաշիւներ, ըսի, ուրեմն բան մը ուսանիմ, որ կապ ունի անոնց հետ, եւ բիզնես մտայ։ Ներողութիւն, բիզնես չէ, computer science։ Computer science արձանագրուեցայ, մտայ, առաջին սեմեսթրը ամբողջացուցի, ըսի. «Չէ, չեմ ուզեր գործիքի դիմաց աշխատիլ, կ'ուզեմ մարդոց հետ աշխատիլ, ուրեմն բիզնես պէտք է ընեմ»։ Եւ ես այդպէս կը մտածէի, ըսի. «Ով Տէր, դուն լաւագոյնը գիտես, ինծի ցոյց տուր ինչ կ'ուզես ընեմ»։ Ճիշդ այդ ամառն էր, ինծի ղրկեցին Կիպրոս քրիստոնէական դասընթացքի։ Հոն սկսայ լսել հոգեբանական նիւթեր, դաստիարակչական նիւթեր։ Եւ ես արդէն կիրակնօրեայի մէջ կը ծառայէի, պատանեաց կը ծառայէի, բայց չէի գիտեր, որ աս նիւթերը ես պիտի սիրեմ իբր ուսում։ Հոն է, որ անդրադարձայ, ճիշդ իմ սրտիս փափաքը այս է։ Կարօտս աս է, որ ես աւելի լաւ ուսանիմ, աւելի լաւ ծառայեմ։ Եւ երբ որ վերադարձայ, քրիստոնէական դաստիարակութիւն սկսայ ուսանիլ եւ աւարտեցի այդ ճիւղի մէջ եւ ծառայեցի իբր ուսուցչուհի եւ պատանեաց գործիչ Լիբանանի մէջ։ Եւ դաշնակ նուագելը ե՞րբ սկսած ես։ Հայրիկս շատ երգել կը սիրէր եւ կ'երգէր եկեղեցիի մէջ եւ նուագել ալ կը սիրէր եղեր, բայց իր հայրը ջարդէն ազատած, հազիւ տունին ապրուստը կը ճարէր, չէ կրցած իրեն դասի ղրկել։ Ուրեմն, երբ որ մէջս ըսենք պզտիկ փափաք մը տեսաւ, ըսաւ. «Աղջիկս, ես առիթ չեմ ունեցած, քեզի փիանոյի դասի պիտի ղրկեմ»։ Եւ իրապէս, ինքզինքը քիչ մը զրկելով, դասերու ղրկեցին, որմէ յետոյ արդէն սկսայ դպրոցը եւ եկեղեցին նուագել։ Լենա, կը յիշեմ հայրիկդ, շատ լաւ կը յիշեմ, Այո։ որովհետեւ Շամեան Թաթիկեան օրէնք կար, ամիսը մէյ մը պէտք էր կիրակի օրը պաշտամունքի երթայինք, եւ հայրիկդ հոն ինքն էր, որ երգարանները կը բաժնէր, մարդոց բարի եկաք կ'ըսէր, իր ժպիտը, շատ էներճի լեցուն մարդ մըն էր։ Փառք Աստուծոյ, կարծեմ հիմա երկինքն է։ Այո, Ջորջ Խաչերեան։ Ջորջ Խաչերեան։ Կը բարեւեմ մամայիդ ալ։ Լենա, ուրեմն տարիներ դուն դաշնակ նուագած ես դպրոցներու մէջ, կիրակնօրեայի մէջ, բնաւ օր մը չէ եղած, որ ըսած ես, որ Տէր, ես այլեւս յոգնեցայ նուագելէն։ Չէ, բայց շատ կարեւոր է, որ ինչ որ կ'ընես, կրնայ պարզ, ըսենք, սովորութեան վերածուի։ Եւ հոն է, որ քեզի challenge կ'ըլլայ, որ միշտ ըսես, որ ով Տէր, ես ասի քեզի համար նուագեմ։ Կամ, օ, շատ լաւ որ նուագեցի, մարդիկ կը սկսին, ապրիս, բրավօ։ Գիտես, շատ փորձութիւններ կայ ամէն բանի մէջ։ Ատոր մէջ արթուն մնալը եւ ըսել. «Տէր, ասի քեզի համար, փառքիդ համար, կ'ուզեմ քեզ պաշտել աս պահուն»։ Ատի է կարեւորը։ Անշուշտ չես յաջողիր միշտ, որովհետեւ մարդ ես, կը զգաս, որ արդէն նուագեր ես, արդէն քու խելքդ ուրիշ տեղ է, կամ նոյնիսկ հպարտացեր ես, բայց անշուշտ Սուրբ Հոգին կ'անդրադարձնէ եւ շուտով ետ շիտակ ճամբուն կը բերէ։ Փառք ըլլայ, որ Սուրբ Հոգին ունինք, հողեղէն ենք, ասանկ բաներ փորձութիւններ։ Գիտես, ծառայողներու սրտէն խօսեցար հիմա, որովհետեւ ծառայելը իրականութեան մէջ դիւրին չէ, ամէն անգամ դիւրին չ'ըլլար, տարբեր տրամադրութիւն ունենաս, մարմինով յոգնած կ'ըլլաս, բայց վերջաւորութեան գիտես, որ ես զգացումիս պիտի չնայեմ, մարմինիս պիտի չնայեմ, պարագայիս պիտի չնայեմ, ես որուն համար կ'ընեմ, Յիսուսին համար կ'ընեմ, ուրեմն պիտի ընեմ եւ վստահ եմ, որ Աստուած տարբեր ուժ մը կու տայ եւ աւելի կը քաջալերուիս եւ օրհնութիւն կ'ըլլայ ատիկա։ Մեզի կ'ուզես պատմել ինչպէս ճանչցար քու ամուսինիդ։ Այո, մենք միասին կ'ուսանէինք եւ արդէն ինքնաբերաբար կը ծառայէինք համագումարներու մէջ ամէն ձեւով, բայց տակաւին չէի գիտեր, որ ինքն է կեանքիս ընկերը, եւ կը խորհէի ինքը լաւ բարեկամ մըն է, որ ինծի կը լսէ, շատ լաւ մտիկ ընող է, արդէն հիմա ինքը counselor դարձաւ նաեւ, եւ շատ լաւ մտիկ կ'ընէ։ Օրէն ամէն հարցերս կը պատմէի, մտիկ կ'ընէր, խրատ կու տար, բայց Աստուած գիտէ ինչպէս մէկուն իր կամքը պիտի յայտնէ, քանի կ'ըսէի, «Տէր, ո՞վ է կեանքիս ընկերը, չեմ գիտեր, 25 տարեկան եղայ, դեռ չեմ գիտեր ով է կեանքիս ընկերը»։ Եւ պատահեցաւ, որ ամուսինիս, Վաչէին, ղրկեցին Դամասկոս։ Ամբողջ ամառը բաւական երկար հոն մնաց։ Եւ երբ որ հեռացաւ կեանքէս, հոն է որ Տէրը յստակ ցոյց տուաւ իմ ներսիդիս, որ ինքը բարեկամէ աւելի է։ Ես իրեն կը նայիմ իբր յատուկ անձը, որուն հետ կ'ուզեմ ուխտ ընել, պսակի ուխտը։ Եւ այդպէսով Տէրը յայտնեց։ So, Տէրը նոյնիսկ իրեն հեռու տանիլը ըրաւ, որպէսզի իմ մէջս յստակացնէ։ Ամէն, փառք Աստուծոյ, Տէրը գիտէ ինչպէս պիտի աշխատի իր զաւակներուն հետ։ Եւ ո՞ր թուականին էր, որ դուք փոխադրուեցաք Ամերիկա։ Ամերիկա 2011 յունուար, անկէ առաջ ծառայեցինք Քեսապ եւ Հալէպ։ Այո, եւ ինչպէս որ յիշեցի, ունիք երեք հատ զաւակներ, Տէրը օրհնած է ձեզի։ Կ'ուզես անունները տալ։ Այո, Արին մեծն է, դարձեալ Տէրոջը կը ծառայէ եւ նոր նշանուեցաւ Լիլիին հետ, թանկագին զոյգ մը դարձան մեզի համար, փառք Աստուծոյ։ Հրակը նոր աւարտեց mechanical engineering եւ ինքն ալ շատ ծառայող սիրտ ունի եւ կը սիրէ վարագոյրի ետեւէն ծառայել։ Իսկ Նարօտն ալ 18 տարեկան է եւ ինքը նոր համալսարան սկսաւ, պապային պէս հոգեբանութիւն կ'ուսանի։ Շատ լաւ է, Ինքն ալ կը սիրէ ծառայել եւ ֆլութ կը Ինչ գեղեցիկ անուններ դրած էք եւ ինչ գեղեցիկ է, որ ընտանեօք կը ծառայէք եկեղեցիին մէջ եւ եղբայրութեան, Քալիֆորնիոյ եղբայրութեան եկեղեցիին մէջն է։ Այո, ներկայիս 6-7 տարի պիտի ըլլայ հոն ենք եւ փառք ըլլայ ամէն մէկ եկեղեցի որ ծառայած ենք, ըլլայ Քեսապ, ըլլայ Հալէպ, ըլլայ Տաունի Էմմանուէլ եկեղեցին եւ այժմ եղբայրութեան եկեղեցին, բոլորն ալ թանկագին Աստուծոյ զաւակներն են, վայելեցինք զիրենք իբր ընտանիքի անդամներ եւ կը շարունակենք վայելել, հեռակայ կապը պահած ենք, իրար կը սիրենք, կ'աղօթենք, կ'օրհնենք։ Ամէն, ձեր վարուելակերպը որքան կարեւոր է եւ ունիք սքանչելի տիկնաց աղօթաժողով շաբաթը մէյ մը, դիմատետրի վրայ ամէն շաբաթ հիւրեր կը կանչէք, ակտիվ էք, նախաճաշեր, հաւաքոյթներ, ինչ գեղեցիկ մթնոլորտ է ատիկա, փառք Աստուծոյ։ Վստահ եմ, որ ուրիշ երկիրներու մէջ ալ կան, բայց ինչ որ անշուշտ իմ դիմացս կ'ելլէ, ատիկա է որ կ'արտայայտուիմ։ Գալով ուսուցչութեան, ինչպէս կոչում ստացար ուսուցչութեան։ Այո, գացիր, սորվեցար Դուբայի մէջ, սորվեցար եւ անկէց վերջ սիրեցիր եւ շարունակեցիր մինչեւ այսօր։ Այո, շիտակը ես եւ մտերիմ ընկերուհիս, որ միասին մեծցած ենք, Վարդուկը, որ բարեւներ կ'ուղարկեմ հիմա իրեն, երբ փոքր էինք, միասին դպրոց-դպրոց կը խաղայինք։ Երկուքս ուսուցչուհի, դաս կու տայինք բարձերուն, կը գրէինք դասապահերը։ So մանկութենէն մեր մէջը կար ատիկա, ինքն ալ հիմա ուսուցչուհի է նմանապէս, եւ ատի մեր մէջը կար, բայց ատեն մը խորհեցայ, որ ես բիզնեսի մէջ պիտի ըլլամ կամ computer science պիտի աշխատիմ, բայց Տէրը ետ ատ ցոյց տուաւ, որ իմ սրտիս փափաքը եւ desire-ն է, որ ես մանուկներու մէջ աշխատիմ եւ իրենց փոխանցեմ Յիսուսին սէրը, փրկութիւնը, յաւիտենական կեանքի ուրախ այդ յոյսը։ Եւ այդպէս որ, երբ որ աւարտեցի, արդէն չաւարտած, վերջին տարին սկսայ part-time Bible-ի դաս տալ քաղաքի high school-ի մէջ, ապա աւարտելէս յետոյ Շամլեան Թաթիկեան 2 տարի, եւ ետքը Քեսապի դպրոցը 5 տարի, Հալէպ քիչ մը դադար, երեք զաւակներս կը մեծցնէի եւ կը ծառայէի, հոն է որ audio-visual-ի ծառայութիւնները ծնան, եւ ապա այստեղ, Մերտինեան դպրոցի մէջ 13 տարի։ Ընդամենը քանի՞ տարի կ'ընէ։ 21 տարի ուսուցչութեան մէջ։ Փառք Աստուծոյ։ Եւ այսօր ինչպէ՞ս կը գտնաս, օրինակի համար, դու Միջին Արեւելքի մէջ ուսուցչութիւն ըրած ես եւ հիմա, ասենք, Ամերիկայի մէջ։ Նախ ըսենք, ծնողքի եւ ուսուցիչի յարաբերութիւնը ինչպէ՞ս է այսօր Ամերիկայի մէջ, որ կը խօսիմ, երբ որ, օրինակ, ծնողներուն կը մօտենաս, կը խօսիս, ինչպէ՞ս է իրենց վերաբերմունքը, կ'ընդունին իրենց զաւակին սխալը, պատրաստ են, ըսենք, աւելի ուշադրութիւն դարձնելու։ Հիմա շատ կապ ունի, որ ուսուցիչը ինչպէս կը մօտենայ ծնողքին։ Ես միշտ կ'ըսեմ, մենք խումբ ենք, team, ընկերակից ենք, միասին կը գործենք զաւակիդ սիրոյն եւ զաւակիդ բարելաւման համար։ Ուրեմն, եկուր խօսինք միասին, իմ բաժինս ես ասի կ'ընեմ, արդեօք ինչ ձեւով դուն տունը կրնաս ինծի օգնել, որ այս նպատակին հասնինք միասին։ Ուրեմն, աւելի գործակցութիւն է, քան թէ որ գանգատ կամ, ըսենք, ժխտական բաներ։ Անշուշտ կ'ըսենք, եթէ զաւակը որոշ սխալ բաներ կ'ընէ, որ կամ սխալ ընթացքի մէջ է, բայց նաեւ, you have to find the gold in someone։ Պիտի գտնես ոսկին անձին մէջ։ Նաեւ այդ մամային կ'ըսենք, զաւակը ինչ լաւ ուրիշ կէտեր ունի, ինչ կարողութիւններ ունի, եւ ինչպէս կրնանք այդ լաւերը եւ ինչ բանի մէջ, որ ինքը շիտակ ընթացքի մէջ չէ, ասոնք բոլորը ձեւաւորուին, որ բոլորը դառնան բարի արարք, թէ behavior-ը, ըսենք, վարք ու բարքը, թէ ալ academic, ակադեմական։ Մերտինեան դպրոցը, ըսենք, քրիստոնէական դպրոց է եւ ամէն օր կը կատարուի պաշտամունք եւ նոյն այդ դպրոցին մէջ կու տաս Սուրբ Գիրքի դասեր։ Պզտիկները ինչպէ՞ս կը գտնան, կը սիրե՞ն Սուրբ Գիրքի պահը։ Այո, շատ, մանաւանդ շատ-շատ փոքրիկները այնքան անմեղ բաց սիրտ ունին։ Երբ որ երգ մը կը սորվեցնես, ամբողջ պաշտամունքի սրահը կը թնդայ, աշխուժով կ'երգեն, մինչեւ երկրորդ դասարան կ'ըսեմ, արդէն ունինք մի քանի հարիւր աշակերտ։ Իրենց նաեւ նկարագիրի կերտումի դասընթացքներ ունինք, character building։ Ամէն մէկ ամիս նկարագիրի կէտ մը կ'առնենք եւ կը հիմնենք Աստուածաշունչին վրայ եւ իրենց կը պատմենք, թատրոններ կը նեցնենք Յիսուսի կեանքէն, որ ինչպէս այդ յատկութիւնը կը տեսնենք Յիսուսի կեանքին մէջ։ Օրինակ, responsibility, պատասխանատուութիւն վերցնել։ Յիսուսի կեանքէն երբ մանուկ էր, կ'ըսէ, Յիսուս հնազանդ էր իր հօրը, իր մօրը, կամ երբ որ շնորհակալութեան մասին է այս ամիս, գոհունակ ըլլալ, շնորհակալ ըլլալ, Յիսուսը ինչպէս 10 բորոտները բժշկեց, մէկ հոգին եկաւ, միայն մէկ հոգի շնորհակալ եղաւ, եւ Յիսուս ըսաւ. «Ո՞ւր է այդ ինը»։ Յիսուս կ'անկալէ, որ բոլորս միշտ գոհունակ եւ փառք տանք, եւ ատի թատրոն ըրինք պզտիկներով, նոյնիսկ երգերով, որպէսզի իրենց մէջ մնայ այս ճշմարտութիւնները, եւ Սուրբ Գրային համարները կը սորվեցնենք, որպէսզի այդ ճշմարտութիւնները մնան, եւ պէտք եղած ատեն Սուրբ Հոգին իրենց յիշեցնէ, եւ ատոնք կարենան ընել։ Նաեւ անցեալ ամիս յարգանքի մասին կը սորվեցնէինք։ Ուրեմն, թէ այդ յատկութիւնը նկարագրի, թէ Սուրբ Գիրքի պատմութիւնները, եւ ինչ որ ուրիշ տօներ կան, գիտես, մեր հայկական տօները նաեւ չես կրնար զատել հայութիւնը քրիստոնէութենէ։ Այդ բոլորով զիրենք կը դաստիարակենք, որ սիրեն Աստուած, սիրեն իրենց լեզուն, սիրեն ազգը։ Բայց անշուշտ Ամերիկայի մէջ հայախօսութիւնը մեծ challenge է, դժուար է, որով երեխաները աւելի լեզունին անգլերէն կը դառնայ։ So, ունինք մարտահրաւէրներ, բայց Աստծո վստահելով յառաջ կ'երթանք։ Մօտաւորապէս քանի՞ է, որքա՞ն է աշակերտութեան թիւը։ Մօտաւոր 425 աշակերտ ունինք։ Եւ մանկապարտէզէն մինչեւ միջնակարգ։ Եւ preschool ալ կայ։ Այո, մինչեւ ութերորդ։ Երկար տարիներու ուսուցիչ եղած ես, 21 տարի, տարբեր, ըսենք, աշակերտներու հանդիպած ես, եղած են, ըսենք, ի ծնէ, ըսենք, խելացի, կան որ հասկնալու դժուարութիւն ունին, ըսենք, կեդրոնացումի պրոբլեմ ունին, ինչպէ՞ս կը վարուիք աս աշակերտներուն հետ։ Որովհետեւ, ինչո՞ւ պիտի հարցնեմ ասիկա, Լենա, ոչ թէ որովհետեւ ուսուցիչ ես, որովհետեւ ամէն անձ, բնական անհատ, տեղ մը կ'ըլլայ, որ ինք տկարութիւն մը կրնայ ունենալ, կրնայ իր միտքով, հասկացողութիւնով կատարեալ կրնայ ըլլալ, կատարեալ է, բայց տկարութիւն ունի, կրնայ ըլլալ, որ social skills-ի մէջ, մարդոց հետ առնել տալ խօսելու մէջ, կամ կրնայ ըլլալ, որ մերժումի ոգի մը ունի, միշտ քաշուած կ'ըլլայ մթնոլորտէն, եւ կամ կրնայ ըլլալ, որ գրելու դժուարութիւն ունի, բայց միտքով արթուն է։ So, տարբեր-տարբեր դժուարութիւններ կան, եւ ինչպէ՞ս կը մօտենաս աս աշակերտին, եւ ինչպէ՞ս իրեն կրնաս համոզել, որ Աստուծոյ համար դուն մէկ ես, եւ Աստուած չի նայիր քու կարողութիւն, չի նայիր լաւ ձայն ունիս, չի նայիր եթէ գրաւորիդ թուաբանութեամբ բարձր նիշ բերիր, դուն Աստուծոյ աշակերտն ես, դուն Աստուծոյ զաւակն ես, տարբերութիւն չկայ Աստուծոյ համար, խելացիին եւ ոչ, ըսենք, դասերու մէջ լաւ։ Ինչպէ՞ս կը համոզես իրեն, ինչպէ՞ս կը բացատրես, ինչպէ՞ս կը մօտենաս, եւ այս հարցումը պարզապէս կը հարցնեմ, որովհետեւ բոլոր այդ մայրերը, որոնք իրենց զաւակները դժուարութեան մէջ են եւ միշտ աւելին կ'ակնկալեն, կը բաղդատեն իրենց զաւակը միւս զաւակին հետ կամ իրենց ազգականին հետ, բայց զաւակին յանցանքը չէ, չէ՞։ Ատիկա, զաւակը ինքը այդպէս, այսինքն, ծնած է, ինչպէ՞ս կը մօտենաս։ Հիմա, թէ անհատական որոշ բաներ կայ, որ կը փոխանցեմ երեխաներուն, դասի ընդմէջէն, չափելի պատգամներու ընդմէջէն, թէ ալ խմբային մենք իբր դպրոց ուսուցչակազմ ունինք հոգեբան, ունինք տնօրէնութիւն, որոնք միասին միշտ կը հանդիպինք եւ իրենք, եթէ երեխան յատուկ վիճակի մէջ է, կը սերտեն եւ մեզի կ'ըսեն, եթէ այսպէս ընես, եթէ այսպէս ընես, աւելի կ'օգտուի, աւելի դիւրին կ'ըլլայ իրեն, իրեն հասկցած կ'ըլլաս, իրեն օգնած կ'ըլլաս, որ աւելի լաւ նիշ բերէ։ Ուրեմն իրենց ցուցմունքներու միշտ կը հետեւինք եւ մեզի կ'օգնեն այդ ձեւով։ Բայց ինչ որ ես իրենց կը փոխանցեմ, միշտ որ Աստուած զիրենք շատ կը սիրէ, իրենք յատուկ են եւ իր զաւակէն աւելի իրենց սիրած է, որով զաւակը զոհեց, որ իրենց շահի, թէ այստեղ, թէ երկինքի համար, եւ իրենց կը բացատրեմ, որ the enemy, թշնամին, միշտ սուտեր կը դնէ եւ կը ձգէ, որ ըսես, «Օ, այսօր Թալինը A+ առաւ, բայց ես լաւ նիշ չառի, ինքը խելացի է, ես խելացի չեմ»։ Եւ ըսի, աս խօսքը ո՞վ ըսաւ դրաւ մտքիդ մէջ, Աստուած պապան կամ թշնամին։ Ինչ որ քեզի վար կը տանի, Աստուծմէ չէ, ուրեմն թշնամին է։ Ի՞նչ պիտի ըսենք, ետիս գնա սատանայ, Տէրը ինծի ամէն բանի կարող կը դարձնէ։ Ինծի պիտի օգնէ, ես ալ աւելի պիտի աշխատիմ եւ լաւ նիշ պիտի ունենամ, կամ ես աս բանի մէջ շատ աւելի կարող եմ, քան թէ ուրիշներ։ Ուրեմն աս բաղդատականը մեզի պիտի չօգնէ, ընդհակառակ պիտի ձգէ, որ աւելի թշնամիին սուտերուն հետեւինք, եւ միշտ իրենց սորվեցնեմ, որ թշնամիի անունները մէկը ստութեան հայր է։ Ուրեմն միշտ պիտի քննես աս խորհուրդը, աս խօսքը, աս արարքը Տէրոջմէն է կամ թշնամիէն է։ Ատոր համեմատ դուն պիտի մերժես եւ ընտրես այն ինչ որ Տէրոջմէն է, որով քեզի վեր պիտի բարձրացնէ եւ քեզի պիտի տանի շիտակ ճամբու մէջ եւ յաջող պիտի ըլլաս անձ մը։ Աս զանազանելու բանը եւ ինչպէս Աստուծոյ խօսքը մեզի կ'օգնէ, որ զանազանենք չարը բարիէն։ Անոր համար մենք կը սորվինք, անոր համար ամէն մէկ պահին մենք վերաքաղ կ'ընենք Սուրբ Գրային համարներ, որովհետեւ անիկա պիտի լոյս տայ վիճակին եւ երեխան պիտի տեսնէ, օ, օքէյ, Աստուած այսպէս կ'ուզէ ընեմ, որով այսպէս կ'ըսէ իր խօսքը, եւ ընտրութիւն պիտի ունենայ, եւ ինքն է, որ ատոր համեմատ քայլ պիտի նետէ։ Աս բաները կ'օգնեն։ Շատ սքանչելի է, միշտ, միշտ, միշտ միակ անձը, որ կրնայ համոզուիլ, երբ որ իրեն կու գաս Աստուծոյ խօսքով, որովհետեւ մարդը կրնայ իրեն փորձառութենէն խօսիլ, բայց Աստուծոյ խօսքը փորձուած է, Աստուծոյ խօսքը ճշմարիտն է, եւ ինչ գեղեցիկ ըսիր, որ ինքը իր զաւակը տուաւ, քեզի ամէն ինչ տուած է։ Եւ վերջին հարցումը պիտի հարցնեմ, օրինակ, շատ տարբեր ուսուցիչ աշակերտներ ունեցած ես, պատահած է, որ մէկու մը վարմունքը, մօտեցումը քեզի շատ ուրախացուցած է։ կամ քաջալերել։ Այո, ընդհանրապես աշակերտները ուրախութենէն բան մը կը գծեն եւ կը բերեն։ Եւ պիտի տեսնես գծագրութիւնը՝ մեծ սիրտ, մէջտեղը խաչ, սրտիկ մէջը, կամ Յիսուսը խաչուած է, կամ տարբեր-տարբեր, եւ իրենց ուրախութիւնը այդ ձեւով կ'արտայայտեն, որ իրենք շատ կը սիրեն։ Եւ, օրինակ, տարի մը, որ վերապատուելի Յարութ Խաչատրեանը անհանգիստ էր եւ շատ դժուար օրերէ կ'անցնէր, երեխաները կը գծէին իրեն համար, կ'աղօթէին, որ քաջալերուի, յետոյ կը հարցնեն՝ ինչ եղաւ, անշուշտ այս պարագային ըսինք՝ երկինք գնաց, Տէրոջը քովն է պատուելին, որով կու գար մեզի ալ կը քարոզէր եւ երեխաներուն ալ դժուար եղաւ իրմէ բաժնուիլը, բայց միշտ իրենց կ'օգնենք, որ կապ ունենան, երախտագիտական քարտեր ընեն, մամաներուն հետ բաժնեկցին ինչ սորվեցան եւ յետոյ գան ըսեն՝ մաման ասանկ ըսաւ, մաման անանկ ըսաւ։ Ուրեմն աս բաները ինծի կ'ուրախացնէ, որով կը սկսինք պտուղներ տեսնել, կամ իրենց քէն բարեւ կը հանենք, հոգեւոր երեք օրերու դասընթացքներ, աղօթքներ, եւ իրենք կ'աճին, կը սորվին, կամ ծառայութեան կը տանինք Children's Hunger Fund դպրոցով, հոն կը ծառայեն, կը վերադառնան, կ'ըսենք՝ գրեցէք ձեր փորձառութեան մասին, յետոյ կ'ելլեն պաշտամունքին իրենց դասընկերներուն առջեւ կը բաժնեկցին իրենց փորձառութիւնը, յետոյ կը սկսինք դրամ հաւաքել, որպէսզի աւելի գումար ղրկենք, որ աղքատները կերակրենք։ Ուրեմն, երբ որ գործնական պտուղները տեսնես, ատիկա ամենամեծ ուրախութիւն է, կամ երբ որ կ'ըսես՝ ով կ'ուզէ աղօթել, 20 հոգի եթէ կայ, 15 հոգին կ'ուզէ աղօթել, եւ եթէ մէկ հոգի կանչեմ, ամէնքը կ'ըսեն՝ բայց ինքը անցեալ օր աղօթեց, հիմա իմ կարգս է, կ'ըսեմ՝ կարգը պիտի գայ բոլորիս։ Ուրիշ բան մըն ալ, որ կ'ուզեմ իրենք սորվին, բան մը, որ ես մանկութեան չի սորվեցուցին ինծի, որ լսել սորվին Աստծո։ Ասիկա շատ դժուար բան մըն է մեծերուս համար ալ, եւ հիմա պզտիկներուն համար ալ, որովհետեւ շատ արագ pace բանի մէջ են, cell phone-ներու վրայ են, եւ ասանկ հանդարտ կենալ եւ լսելու։ Ատոր համար պահուն սկիզբը Bible-ի, կ'ըսեմ՝ 62 վայրկեան լուռ կենանք եւ ըսենք՝ Տէր, խօսէ, ինչ ունիս ինծի ըսելիք։ Եւ կ'ըսեմ, նոյնիսկ երբ որ բան մը չի լսես, աս լուռ կենալդ սիրոյ արտայայտութիւն մըն է, որ դուն ատ մէկ վայրկեանը կը նուիրես Տէրոջը, որ Սուրբ Հոգիով ներկայ է հոս։ Եւ նաեւ իրենց կը բացատրեմ, որ Սուրբ Գիրքը միակ գիրքն է ձեր բոլոր գիրքերու մէջ, որուն author-ը, հեղինակը հոս է։ Միւս բոլոր գիրքերը ոչ ալ գիտէք անունը ով գրեր է, բայց ասի գիտենք Սուրբ Հոգի Աստուած ներշնչեց եւ ինքը հոս է։ Եւ կ'ըսեմ, ես չեմ բուն teacher-ը, ինքն է, ես իր օգնականն եմ, իրմէ լսելով ձեզի կը փոխանցեմ, եւ աս ճշմարտութիւնները կամաց-կամաց տեղ գտնէ իրենց մէջ եւ գիտնան, որ Տէրը հոն է, պիտի սորվեցնէ մեզի եւ կրնան լսել եւ խօսիլ, որով աղօթքը երկկողմանի բան մըն է, միակողմանի բան մը չէ։ Որքան օրհնուած են աշակերտները այսպիսի ուսուցիչ ունենալով դպրոցին մէջ, փառք Աստուծոյ, մանաւանդ Ամերիկայի մէջ, մեծ, մեծ երկիր, այսօր ինչեր կը լսենք, այդ բոլոր աղմուկներուն, լուրերուն մէջէն դուն ուրիշ բոլորովին գեղեցիկ բաներ մեզի կը պատմես, կը ներկայացնես։ Գալով հովիւի կինի, Լենա, ի՞նչ բանը կը սիրես որպէս հովիւի կին ըլլալ։ Բնաւ մինակ չես զգար, միշտ շրջապատուած ես մեծ ընտանիքով, քոյրերով, եղբայրներով, հետդ կ'ուրախանան, հետդ կը ցաւակցին, դուն իրենց հետ կ'ուրախանաս, իրենց հետ կը ցաւակցիս։ Անշուշտ դժուար կողմերը կ'ըլլան, ինչպէս որեւէ ընտանիքի մէջ, բայց եթէ կը սիրես զիրենք, կը վերջանայ ամէն բան, իր հունը կը գտնէ։ Օրինակ, հիմա ես մէկ եղբայր ունիմ, Սեւակը, Պէյրութ է, միշտ կը կարօտնամ իրեն, բայց քոյր չունիմ, biological, բայց չեմ զգացած, որ քոյր չունիմ կամ եղբայր չունիմ։ Միշտ շրջապատուած եմ աղօթակիցներով եւ մանաւանդ ատի մինակը չի գար։ Երեքշաբթի օրերը ասքան տարի է, մենք կ'աղօթենք միասին Zoom-ով։ Ուրեմն այդ circle-ը աղօթքի խումբն է, որ եթէ բան մը նեղութեան մէջ ենք, իրարու text կ'ընենք եւ աղօթքի կը կենանք իրար համար։ Ունիմ խումբ մը, հինգշաբթի քոյրեր ենք, կը սերտենք Սուրբ Գիրքը։ Ատի մեզի կը մտերմացնէ եւ նորէն որեւէ ատեն դժուարութիւն բան մը կայ, իրենք պատրաստ են։ եւ իրար պատրաստ ենք օգնելու կրցածնիս չափ։ Ուրեմն միայն եկեղեցիի մէջ ըլլալ չի բաւեր կիրակի կիրակի, պիտի հաստատես մտերմութիւն, quality time Աստուծոյ խօսքին եւ աղօթքի շուրջ, որպէսզի խորանայ այդ մտերմութիւնները։ Եւ երբ որ որոշ ծանրութիւններ կ'ունենաս, հետը ծանրութիւնները շալկող կ'ըլլայ։ Բայց եթէ իբր հովիւի կին ես կիրակի կիրակի երթամ, անշուշտ որ դժուար պիտի ըլլայ, կրնայ ըլլալ, հեռու պիտի զգամ, կրնայ ըլլալ, բաներ ըլլան է, մինակս պիտի չի կրնամ տանիլ, որով Տէրը գիտէ, որ մենք մինակ չենք կրնար բան մը տանիլ, մեզի ղրկած է, ըսած է, մէկտեղ հաւաքուեցէք, իրարու բեռը կրեցէք, սիրեցէք իրար, ներեցէք իրար։ Ասոնք ամէնը կը սորվինք եկեղեցի մէջ եւ միասին կ'աճինք։ Իսկ այդ ատենները, որոնք, օրինակ, վերապատուելին յոգնած է կամ յոգնած է, ոչ թէ մարմինով յոգնած է անպայման, բայց մտքով յոգնած է, ժողովուրդին ցաւերով յոգնած է, ինչպէս իրեն կրնաս support ընել։ Միասին կը խօսինք, եթէ արտայայտուի, արդէն երբ որ լսող ականջ մը ունի, ատի իրեն բաւական կ'օգնէ, աղօթքի կը տանիմ իմ լսածներուս հիման վրայ, եւ եթէ որոշ ըսելիքներ ունիմ, կ'արտայայտուիմ ես ալ, որ իր ալ դիտանկիւնը կրնայ փոխուիլ, ընդլայնիլ, եթէ պէտք է։ Այսինքն, իրարու հասկնալ, quality time, աղօթք։ Աղօթքը շնչառութեան պէս է, որքան կը մեծնամ տարիքով, ատչափ կը զգամ, ես աղօթքի մէջ կ'ապրիմ ջուրը, ինչպէս ձուկը ջուրի մէջ կ'ապրի։ Ամեն։ So, աղօթքը ամենէ կարեւորն է, որով պատուելի մը կայ, անգլերէնով կ'ըսէ, «You are united with God, you have partnership with God, you have fellowship with God»։ Միացած ես Սուրբ Հոգիին, ունիս partnership եւ ունիս հաղորդակցութիւն։ Ուրեմն ատիկա ամէն վայրկեան ատի ապրիլն է, որ քեզ զօրացնէ, լեցնէ բաժակդ, քաջալերէ։ Օրինակ, երէկ դժուար օր մը ունեցայ դպրոցը եւ աղօթեցի, լման Տէրոջը պարպուեցայ եւ ժամանակի վրայ ինծի նորոգեց, լեցուց, հաստատեց, քաջալերեց Տէրը տարբեր ձեւերով։ Այսինքն, պէտք չունէի մէկու մը երթալու, եւ նոյնիսկ քոյր մը զանգեց, հարցում կը հարցնէր, ըսի, «Բաւական դժուար օր մըն է այսօր», ըսաւ, «Աղօթեմ քեզի համար», աղօթեց, նոյնիսկ Աստուած իրեն ղրկեց, որով աղօթեր էի, ըսեր էի, «Տէր, օգնէ ինծի, քաջալերէ ինծի, այսօր դժուար օր մըն է»։ Ալելույա։ Գիտես, շատ անգամ պէտք չունինք բացատրութիւն տալու դժուարութիւնը ինչ է, պարզապէս ինծի համար հոս եղիր եւ աղօթէ ինծի համար։ Արդեօք անմիջական հիմա միտքդ կու գայ, քանի որ աղօթքի ուժին կը հաւատաս, ըսենք թէ աղօթքի մը, հրաշք մը, աղօթքի մը պատասխանը, որ ապրած էք, որպէս ընտանիք, եկեղեցի։ Անթիւ անհամար, որպէս եկեղեցի կամ անհատական։ Անհատական առնենք, սկսենք։ Անհատական, ամենէ շոշափելի բաներէն, որ Տէրը ինծի քանիցս բժշկած է, COPD ունէի եւ հոգեւոր քոյր մը կար, որ ինծի ըսաւ, «Եկուր Լենա, ասիկա Տէրը կարող է, մերժենք»։ Ըսենք, «Տէր, ասի ես չեմ ուզեր», even though ժառանգական բան մը կար։ Կրնա՞ս աւելի բացատրել COPD-ն։ Շունչի հետ կապուած, թոքերու հետ կապուած, մինչեւ վերջ կը բորբոքէր, sinus-ը մինչեւ թոքերս կը բորբոքէին եւ շունչի նեղութիւն կու գար վրաս։ Bronchitis, chronic bronchitis, COPD կ'ըլլար, յաճախակի պէտք էր inhaler-ներ գործածէի, antibiotic, եւ ասիկա բան մըն է, որ աւելի կը վատանայ, չի լաւանար, irreversible condition մըն է։ Եւ ես կ'ըսէի, ժառանգական է, իմ մեծ մայրիկս ա ունէր։ Ընկերուհիս ըսաւ, այդպէս ըսելով, դուն աս հիւանդութիւնը առեր ես եւ քուկդ կը հռչակես կոր։ Եկուր հռչակենք, որ մենք ասի, ով Տէր չենք ուզեր, եկուր ինծի բժշկէ, արիւնովդ լուա մաքրէ, կարող ես։ Եւ ես այդ քրոջը, Լուլուն, Լուլուին հետ աղօթած ատեն համաձայնեցայ եւ ինք աղօթեց եւ ըսաւ, «Եկուր իւղով օծեմ քեզի», որով Սուրբ Գրային է, կ'ըսէ, «Իւղով օծեցէք հիւանդը», հաւատքով, ամէն ինչ հաւատքով, եւ այդ օրէն բժշկուեցայ, ասի կ'ըլլայ կոր 11 տարի առաջ։ Կրնամ ըսել, որ մէկ-երկու անգամ կրնայ ըլլալ հարբուխ եղեր եմ 11 տարուայ մէջ, ատքան որ Տէրը կատարեալ ըրաւ իր բժշկութիւնը, եւ շատ աղուոր խրատ մը տուաւ, ով որ հաւատքով կ'աղօթէ կոր, թերեւս խօսքս քեզի է, հաւատքով կ'աղօթես, որ բժշկուիս, եւ յանկարծ կը զգաս, որ բժշկուեցար, յետոյ ժամանակ մը յետոյ կը զգաս այդ նշանները, որ կը զգայիր, եթէ ցաւ է, շունչի նեղութիւն է, պրկում է, ճնշում է, եւ հոն է, որ եթէ կասկածիս, ամէն ինչ ետ պիտի կորսնցնես։ Որով չարը կու գայ ըսելու, որ տես, դուն չի բժշկուեցար, ամէն ինչ նոյնն է։ Ընկերուհիս, երբ որ աղօթեց, ըսաւ՝ Լենա, եթէ նշանները գան, չըլլայ որ կասկածիս։ Եթէ այդ խրատը տուած չըլլար, ես հիմա չէի կրնար վկայել։ Եւ իրապէս նշանները կու գային։ Բայց ես կ'ըսէի՝ Տէր, ես կը յիշեմ, աղօթեցի հաւատքով, եւ դուն զիս բժշկեցիր։ Ամէն, ամէն։ Հաւատքով եղած աղօթքը պիտի բժշկէ հիւանդը։ Եւ կը մերժէի այդ սիմփթոմները, եւ acts of faith կ'ընէի, գործնական հաւատքի քայլեր, որ սատանային ցոյց տամ, որ ես մտիկ չեմ ըներ քեզի, որ դուն կ'ուզես ինծի համոզել, որ ես չեմ բժշկուած։ Եւ, օրինակ, գոնէ ես անանկ կ'ընէի, ձէթը, առտու կ'արթննայի, ձէթ կը դնէի դգալին վրայ, ձեռքս վրան կը բռնէի, Յիսուսի սորվեցուցած աղօթքը, Հայր մերը, կ'աղօթէի հաւատքով։ Կ'ըսէի՝ Տէր, հիմա աս ձէթը որ պիտի խմեմ, թող ամէն symptom տանի, որովհետեւ հոս չի պատկանիր, ասի Աստուծոյ տաճարն է, բժշկուած եմ։ Եւ act of faith, մէկ օր, երեք օր, եօթը օր, ինչքան որ սիրտս ուզէ։ Եւ իրապէս տեղ կու գար, որ սիմփթոմները կ'երթար։ Եւ ասի պատահեցաւ մի քանի անգամ, մի քանի ամիս յետոյ ետ նոյն սիմփթոմները, նոյնը։ Այլեւս հիմա չի գար սիմփթոմները, որով չարը, փառք ըլլայ Յիսուսին, յանձնուեցաւ։ Ուրեմն պիտի չյուսահատինք կամ պիտի չկասկածինք։ Նոյնը ինծի կը գողնար իմ ապաշխարութիւնս, եւ որ ես կ'աղօթէի մինակս, առտու կ'արթննայի, կ'ըսէի՝ հիմա լսեց ինծի, ո՞ւր է, ի՞նչ փաստ կայ։ Ուրեմն կասկածը ամէն ինչ ետ կը գողնայ։ Չարը կասկած կը բերէ, ինչ որ Տէրը տուաւ, դուն բաց ձգեցիր ձեռքդ, ետ կ'առնէ, կը տանի կասկածը։ So, այդ գոցելը պիտի հռչակես, որ ով Տէր, շնորհակալ եմ, տուիր ինծի, ես կը հաւատամ, կը հաւատամ։ Նոյնիսկ եթէ հիմա սիմփթոմներ կան, նոյն վիճակները կան, բայց ես կը հաւատամ, խոստումներուդ կը հաւատամ, ես յենած եմ խոստումներուդ։ Եւ Տէրը հաւատարիմ է, մենք ալ հաւատարիմ մնալու ենք, վստահելու իր խոստումներուն։ Ամէն, ինչպէս որ գիտես, մանուկներու պէս հաւատք ունեցէք, գիտես, կ'ըսէ Տէր Յիսուս, այդ պարզ հաւատքը, եւ հիմա անանկ կը խօսիս, ինչ լաւ կը բացատրես, կարծեմ թէ բոլորին շատ մեծ օրինակ եղաւ, որ ձիթաիւղդ առնես, ինքզինքդ օծես, բժշկութիւն խօսիս քու մարմինիդ վրայ եւ չկասկածիս, որ ցաւը ետ պիտի գայ, ոչ, ցաւը գնաց, ցաւը քու բաժինդ չէ։ Ուրիշ, կրնամ ուրիշ վկայութիւն մը ընել, քանի որ ամէն մարդ ընդհանրապէս ցաւ մը ունի, ախ ուխ մը ունի։ Ուրիշ անգամ մը Տէրը ինծի ազատեց, երբ որ կ'անցնէի ճամբան կը կտրէի եւ ինքնաշարժ մը քալած ատենս ինծի զարկաւ եւ նետեց գետին։ Երկու անգամ զարկաւ, դարձած ատեն կը զարնէր։ Փառք Տէրոջ, Տէրը ինծի վեցերորդ օրը արդէն ետ գործի իջայ։ Եւ ինծի օգնեց, որ մէկ տեղս չի կտրուի եւ չարը կու գայ գողնալու, քանդելու, սպանելու, բայց Տէրը եկաւ, որ կեանք եւ աւելի կեանք տայ։ So, ասի իրեն կը պարտիմ կեանքս, կեսուրս կ'ըսէ, դուն ամուսինիս birthday-ին օրն էր, կ'ըսէ, ամուսինիդ birthday-ին օրը քու ալ birthday-դ պիտի տօնենք, որով երկրորդ կեանք կրեց Տէրը քեզի, որովհետեւ երբ որ օթոն ինքնաշարժը զարկաւ ինծի, նետեց ճամբայ, այդ ճամբան շատ բանուկ ճամբայ է, եւ եթէ այդ երկվայրկեանին ուրիշ օթօ մը գար, պիտի չի կրնար կենալ, որով դիմացը բաց էր, յանկարծ մէկը անցաւ։ So, թէ այդ զարնողը չի վնասեց ինծի եւ թէ ուրիշ ինքնաշարժ մը չեկաւ։ So, ասի իր հրաշքն է, եւ երրորդը, վերջերս տեսայ, որ երբեմն պատերազմը չարին դէմ մէկ շաբաթ կը տեւէ, երբեմն մէկ օր կը տեւէ, երբեմն հինգ վայրկեան կը տեւէ, երբեմն ալ տարիէ աւելի կը տեւէ։ So, հիմա է որ տարիէ մը աւելի հոս որոշ բորբոքում մը կար, որ բժիշկի ալ գացի, աս կողմի sinus-ը, եւ բժիշկը ըսաւ, ինչեր տուաւ, ինչ անտիբիոտիկներ, ամիսներ յետոյ տեսանք չօգներ կոր, ըսաւ, կրնանք գործողութիւն ընել, բայց կարանթի չկայ։ Հոն ես կեցայ եւ ըսի. «Տէր, եթէ գործողութիւնը պիտի օգնէր, ես այո պիտի ըսէի, բայց եթէ կարանթի չկայ եւ ահաւոր գործողութիւն մըն է, ես կը հաւատամ, որ եթէ ես քեզի վստահիմ, դուն ասիկա պիտի օգնես ինծի»։ Եւ բաւական քարոզներ մտիկ սկսայ ընել բժշկութեան, ինչպէս բժշկութիւն ստանալ, որով երկար կը տեւէր կոր, եւ յանկարծ դուն կը յուսադրուիս եւ յետոյ այդ յանկարծ ցաւը կը շատնայ, որով ցաւ կու գար, ժամեր կը տեւէր։ Եւ Տէրը ինծի բոլոր աղօթքներու մէջէն սորվեցուց պարզ աղօթք մը ընել։ Բոլոր լսածներուս հիման վրայ այդ եզրակացութեան հասայ, որ ես ամէն օր առտու, կէսօր, իրիկուն պիտի ըսեմ. «Ով Հայր, կանխաւ շնորհակալ եմ բժշկութեան համար, որ դուն ինծի տուիր, եւ ես կը հաւատամ, որ ստացած եմ աս բժշկութիւնը Յիսուսին անունով»։ So, ասի, երբ որ Տէրը ինծի հոս հասցուց, այդ ամէն ուժով որ կը պայքարիս, հոն ամէն ուժերս ալ վերջացաւ, պէտք չունէի, ես պէտք ունէի consistently աս աղօթքը արտասանելու, եւ փառք ըլլայ, որ գրեթէ վերջացած է, երկինքի մէջ Տէրոջը կամքով եղած է բժշկութիւնը, բայց երկրի վրայ manifest կ'ըլլայ կոր, եւ արդէն ոչ մէկ բան, դեղ բան մը չեմ գործածեր, եւ ցաւ 100-էն 98-ը չկայ, եւ փառք Տէրոջ, այսինքն, երբ որ 100% ըլլայ, ամէն աշխարհին պիտի հռչակեմ, որ 100%, ինչպէս Տէրը կամեցաւ երկինքի մէջ, հիմա ինչպէս երկինք, նոյնպէս երկրի վրայ։ So, հոն եմ հիմա, որ երկրի վրայ կ'ըլլայ կոր, եւ ես միշտ փառք կու տամ, եւ գիտեմ, որ կը կատարելագործէ կոր այս հրաշքը եւս իր փառքին համար։ Այսինքն, 1.5 տարի եղաւ ասոնք ինծի վրաս կ'աշխատի Տէրը։ Փառք Աստուծոյ, փառք Աստուծոյ, փառք Աստուծոյ, սքանչելի վկայութիւններ են, հրաշքի աղօթքի պատասխաններ են, մանաւանդ բժշկութեան մէջ, որտեղ այսօր հիւանդութիւնը շատցած է եւ բոլորն ալ պէտք ունին աս քաջալերական խօսքերուդ, պարզ աղօթք, պարզ աղօթք, հաւատքով, եւ Տէրը արդէն բժշկեց։ Նախքան իմ նիւթիս անցնիլը, գլխաւոր նիւթիս քու հետդ, կ'ուզես բան մըն ալ յիշել որպէս եկեղեցիի կեանքի մէջ հրաշք մը, որ պատահած է։ Վստահ եմ, որ շատ աւելի հրաշքներ կ'ըլլան, որտեղ եկեղեցին ժողովուրդով մեծ է։ Մեր ամենամեծ ուրախութիւնը գոնէ ինծի համար, երբ որ մէկը, որ չէր յաճախեր եկեղեցի եւ Յիսուսը չէր ընդունած, չէր նուիրուած, կը սկսի նուիրուիլ եւ գալ եւ յաճախել եւ ծառայել։ Երբ որ կը տեսնես կ'աճի, պտուղ կու տայ, ասոնք մեր ուրախութիւններն են։ Հրաշքի համազօր, որովհետեւ մարդկայնօրէն կ'ըսես, աս անձը ոչ կ'ըսէ, աս անձը չ'ուզեր Տէրոջը, բայց տեղ կու գայ, որ Տէրը իրեն կը կանչէ եւ կ'ունենայ վկայութիւն մը եւ ծառայութիւն մը։ So, ասոնք հրաշքներ են։ Հիմա ուրիշ բաներ շատ միտքս չի գար, բայց Ես խօսիմ հիմա, քու միտքդ կու գայ, որովհետեւ ամենամեծ մարտահրաւէրը հովիւի մը համար, հովիւի տիկինին համար, ըսենք հովուապետական խումբին համար, որ անձեր փրկուին, անձեր Յիսուսի դառնան, որովհետեւ մանաւանդ հովիւը աւելի մօտէն կը ճանչնայ անձին կեանքը եւ կը տեսնայ, որ ատքան տառապանք, ատքան ծանրութիւն, պարզ հնազանդութիւն, խոնարհութիւն, Աստուած ամէն իրեն կեանքը պիտի փոխէ եւ իրեն իմաստութիւն պիտի ունենայ։ Գիտես, անոր համար կը հասկնամ ամէն անգամ, որ մէկը փրկուի, ինչ մեծ ուրախութիւն է նախ երկինքը եւ վերջը հովիւին, եկեղեցիին համար։ Լենա, բաւական ատեն է քեզի տեսած ենք քանի տարիներ առաջ եւ ատենը մէ մը կը տեսնամ նորէն YouTube-ի վրայ, ունիս սքանչելի ծառայութիւն մը փոքրիկներուն։ Փոքրիկ սրտիկներ, սիրտեր։ Եւ հոն սքանչելի ծառայութիւն մըն է, որ դուն կը պատմես Սուրբ Գիրքին պատմութիւնները երեխաներուն։ Կրնա՞ս անոր մասին մեզի խօսիլ։ Այո, անշուշտ։ Երբ որ նոր եկանք, սկիզբը դժուար եղաւ ինծի, եւ հոն է որ Տէրը վրաս աշխատեցաւ եւ ինծի զտեց։ Ըսեմ, որ երբ որ հոս եկայ, Աստուած լման դիտանկիւնս փոխեց, որովհետեւ նոր մոլորակ մը հասայ, որ բան մը չեմ գիտեր, նոր պիտի սկսիմ ընտելանալ, ծանօթանալ, եւ որոշ վախեր սկսան գալ, եւ ինչպէս Տէրը ցոյց տուաւ, որ եթէ դու մարդկայնօրէն չափէս չափ չփես, պիտի վախնաս, փոթորիկներ պիտի ունենաս, բայց եթէ անգամ եւս յիշես, որ ես ձեզի հոս բերի եւ ես կը տիրեմ, դուն խաղաղութիւն պիտի գտնես։ So, ատիկա շատ դժուար օրեր էր, առաջին 2 ամիսը եւ ապա 1.5 ամիս, 3.5 ամիս ամենէ դժուար ամիսներն էր, բայց այդ 3.5 ամիսը Տէրը կրակի անցուց ինծի։ Մէյ մը որ շունչ առի, աս 3.5 ամիս յետոյ, սկսայ աջս ձախս կամաց-կամաց տեսնել, կամաց-կամաց սորվիլ, համբերել, որ տեսնեմ Տէրը ինչու մեզի հոս բերաւ, եւ աս թելեվիզիոնի դուռը բացաւ Վահէ եղբայր Մարանեանի միջոցով, որ ICFM-ի ծառայութիւնը ստանձնած է, Տէրոջմէ կոչումը ստանալով։ Ուրեմն ICFM, ասիկա television է, online կրնաք երթալ icfn.tv եւ կը դիտէք 24 ժամ հայերէնով։ Հոն է որ ըսաւ քոյրս, եթէ կ'ուզես, եկուր ծառայէ։ Եւ հոն է որ գացի, 12 դասեր արձանագրեցինք Յիսուսի կեանքը տարբեր բաժիններով եւ YouTube-ի վրայ դրած ենք, որ թէ ուսուցիչներ, կիրակնօրեայի մամաներ, երեխաներ կարենան լսել եւ իրենց հաւատքը զօրանայ։ Ուրեմն «Փոքրիկ սրտիկները» այդ փրոգրամն է։ Մինչ այդ ըսեմ, որ չեկած Հալէպի մէջ 16 Sunday School Songs երգեր պատրաստեցինք, այն ատեն DVD-ի վրայ էր, հիմա նորէն YouTube-ի վրայ է։ Ուրեմն կրնաք իմ էջիս վրայ Facebook-ի կարդալ եւ երթալ գտնել YouTube-ի վրայ։ Ըսեմ, որ աս 16 երգերը մէկ տարի պատրաստեցինք Աստուծոյ տուած իմաստութիւնովը, յաջող, գեղեցիկ production մը եղաւ, եւ որով DVD-ի վրայ էր, օր մըն ալ տեսայ օտար մէկը, ռուս է կարծեմ, upload ըրեր է YouTube։ Այդ YouTube-ն է, որ ես բոլորին share կ'ընեմ։ So, իմ էջիս վրայ չէ, եղբայր մըն է, որ հոն դրեր էր եւ ասանկով բոլորս Ատեններ ճարպիկներուն ըրած գործերը օգտակար կ'ըլլան։ Անշուշտ, գործ մը պակաս եղաւ, դիւրացաւ։ So, եթէ անունս չի տեսնէք, բայց արդէն կը տեսնէք, որ կ'ըսէ «Մանուկներ, երգենք Յիսուսի մասին»։ Հայերէնով գրուած է, մանուկներ, հայերէնով։ Ուրեմն ես ասոր link-ը եւ էջը նորէն կը դնեմ Facebook-ին վրայ, որ դիւրին գտնեն։ Ուրեմն, ան որ Facebook-ը քեզի պիտի գտնայ, ան որ քեզի չի ճանչնար անշուշտ, Լենա Խաչերեան Էքմեքճեան։ Այո, այո, այդպես, եւ public-ը կրնայ access ունենալ ինչ որ դրած եմ։ Եւ հոն էջերու մէջ կայ աս «Փոքրիկ սրտիկները», աս երգերուն link-ը պիտի դնեմ, եւ նաեւ երրորդը՝ Սուրբ Գիրքի պատմութիւնները, 29 հատ պատմութիւններ, իմ ձայնս կայ միայն, բայց պատկերներ են, որ կը փոխուին background music-ով եւ sound effect-ներով։ So, եթէ մէկը կայ, որ տարեց է, կ'ուզէ Սուրբ Գիրքը լսել հայերէնով, իրեն նոյնիսկ յարմար է, որով մանկական լեզուով չէ։ Ամփոփած եմ պատմութիւնը եւ պատմած եմ։ Ատի կը կոչուի, channel-ը նորէն, ամէն ինչ հոն է, «Հայ մանուկները» channel-ին անունը, եւ անգլերէնով Armenian Bible Stories for Children, Լենա Էքմեքճեան։ Բայց ամենէն դիւրին ձեւը կ'ըլլայ, երբ որ Facebook-ս երթաք եւ հոնկէ ամէն ինչ ստանաք։ Անշուշտ, անշուշտ։ Եւ երբ որ կ'ըսես պատմութիւն, վերջերս կարծեմ գիրք մըն ալ ըրած ես, գիրքեր ըրած ես աւելի ճիշդը։ Այո, ուրեմն, յա։ Նախ տեսայ, որ հայերէնով Սուրբ Գիրքի, պատկերազարդ Սուրբ Գիրքի պատմութիւնները չկան, կայ 365 պատմութիւն, մէկ Սուրբ Գիրքը լման, ամէն մէկ պատմութիւն մէկ պատկեր կամ երկու պատկեր։ Ըսի ինչ լաւ կ'ըլլայ մէկ պատմութիւնը 10-է աւելի պատկեր ունենայ, որ աւելի տպաւորուի երեխան, եւ սկսանք սուրբ գրային հերոսները մէջտեղ բերել, մեր AEUNA-ի Heritage Committee-ի քաջալերանքով եւ գծողներ գտանք, որ գծեն մեզի, օրինակ, առաջինը Մովսէսն է, որ մօտաւոր 18 պատկեր կայ մէջը, մէկ հերոս 18 պատկերներով հայերէնով։ Եւ որով ասի բաւական առաջ սկսանք, CD-ն ալ դրած էինք, բայց հիմա ալ CD գործածող չկայ։ Ուրեմն Մովսէս, Յովնան, երկրորդ հատորը Նոյ, Աբրահամ, Յովսէփ, երրորդ հատորը հիմա կ'աշխատինք Յիսուսի կեանքը։ Ուրեմն, ընդհանուր վեց հերոսներ, բաւական նկարներով, հայերէնով գիրքեր։ Կ'ըսեն հիմա գիրքեր առնող շատ չի կայ, բայց շիտակը գիրքը իր տեղը ունի, digital բանը իր տեղը ունի, բայց ասի կ'ուզեմ highlight ընել այսօր, որովհետեւ թէ իբր մամա իմ կեանքիս, ընտանեկան կեանքիս մէջ տեսած եմ ասոր օգուտը, թէ իբր ուսուցիչ, եւ կ'ուզեմ ասիկա փոխանցել այս մէկը նոր մամաներուն եւ ըսել ինչպէս սկսաւ ասիկա։ Նախ քոյր մը կար, ինծի սանկ թուղթ մը ծալլուած տուաւ, շատ համարներ կային, սուրբ գրային կարեւոր համարներ, ամէն խօսքը կարեւոր է, բայց որոշ համարներ, որ պէտք ունիս իբր քեզի ուղղութիւն տայ կեանքի մէջ, որոշ ճշմարտութիւններ։ Եւ իրիկունը զաւակներուս հետ, անշուշտ աւելի փոքր էին, երբ որ 13 տարեկան, 9 տարեկան եւ 6 տարեկան էին, 5 տարեկան, իրենց հետ Սուրբ Գիրքը կը կարդայինք գիշերը, կ'աղօթէինք եւ յետոյ մէկ հատ այդ համարը կը կարդայի, մէկ անգամ։ Յաջորդ օրը Սուրբ Գիրք, աղօթք, այդ համարը մէկ անգամ եւս կը կարդային։ Եւ այսպէս ժամանակի վրայ արդէն իրենք անգիր գիտեն։ Միայն մէկ անգամ կարդացած ենք, բայց միակ գաղտնիքը, որ ամէն օր մէկ անգամ նոյն համարը կրկնած ենք։ Ասիկա ես ապրեցայ եւ տեսայ, որ wow, ինչ դիւրին է զաւակիդ անգիր սորվեցնել։ Պարզապէս պէտք է consistent ըլլաս, առանց ընդհատումի, առանց աս սովորութիւնը պահես։ Եւ իրապէս Տէրը սրտիս վրայ դրաւ ասանկ գիրք մը մէջտեղ բերել։ Անուշիկ աղջիկ մը ունինք, անունը Անի Յուրէճեան, շատ հաւատացեալ երիտասարդ եւ ունի գծելու ձիրքը։ Իրեն ըսի. «Անի, որոշ համարներ կան, կրնա՞ս համարները պատկերի վերածենք»։ Եւ միասին նստելով, աղօթելով, սկսաւ գծել։ Ահա, օրինակ, առաջինը, եթէ կը տեսնէք, Այո։ «Քու խօսքդ իմ ոտքերուս վրայ», հայերէն եւ անգլերէն։ Նկարներ են, թէ համարը, թէ իր նկարը, որ ոչ միայն բառ ըլլայ, երբ որ մաման եւ երեխան կը նային, կը տեսնէ, երեխայ մը կը քալէ, ձեռքը Սուրբ Գիրք բռնած եւ լուսաւոր է ճամբան։ Wow, ուրեմն ի՞նչ պիտի ըլլար, եթէ մութ ըլլար աս ճամբան։ Discussion կը դառնայ նկարին շուրջ, կը զրուցէ մայրը եւ երեխան, եւ ապա մաման մէկ անգամ կը կարդայ, երեխան կը լսէ։ Կամ յաջորդ օրը մաման կ'ըսէ. «Ետեւէս մէկ անգամ կ'ըսես, քու խօսքդ, քու խօսքդ իմ ոտքերուս ճրագ է, իմ ոտքերուս ճրագ է, ու իմ շաւիղներուս լոյս, ու իմ շաւիղներուս լոյս»։ Քանի՞ երկվայրկեան տեւեց։ Կէս վայրկեան չի տեւեց։ Բայց երբ որ ամէն օր կը կրկնես, 7 օրէն, 10 օրէն, երկու շաբաթէն արդէն ասիկա փորագրուած է զաւակիդ հոգիին մէջ։ Wow, շատ։ Երբ որ ասի գիտես շատ լաւ սորվեցաւ, զաւակս, եկուր այսօր նոր համար մը մէկ անգամ պիտի կարդանք։ Եւ իրեն պիտի բացատրես ինչու կը կարդաս, որովհետեւ Աստուծոյ խօսքը մամաներուն, պապաներուն հետեւեալ պատուէրը կու տայ Աստուածաշունչէն, Յեսուա 6:7, կ'ըսէ. «Զանոնք, այսինքն իմ օրէնքներս, քու որդիներուդ կրկին անգամ սորվեցուր»։ Ո՞վ պիտի սորվեցնէ։ Sunday school-ը, թող սորվեցնէ, այո։ Եկեղեցին, այո, դպրոցը, եթէ քրիստոնէական դպրոց կը ղրկես, այո, բայց նաեւ դուն պիտի սորվեցնես իբր պապա մամա, թէ տանդ մէջ նստած ատենդ, ճամբայ քալած ատենդ, պառկելու ելլելու ատենդ, անոնց վրայ խօսիր, ձեռքերուդ վրայ կապէ, ճակատնոցի համար աչքերուդ մէջտեղը թող ըլլան։ Տանը դրանդիքներուն վրայ եւ դռներուն վրայ գրէ։ Ատեն մը Նարօտը այսպէս divider մը ունէր։ Մեր սորվածները բոլոր հոն կը փակցնէի եւ հոնտեղէն երկնցած տեղէն վերաքաղ կ'ընէինք։ Դրանդիքներուն վրայ դիր կ'ըսէ։ Դիր, ինչու պիտի չի դնես, Աստուծոյ խօսքէն աւելի գեղեցիկ զարդարանք չկայ։ Ուրեմն այս գիրքը 52 հատ է, եթէ կ'ուզէ մամա մը շաբաթը մէկ հատ սորվեցնել, մէկ տարիէն 52 համար անգիր կը սորվի զաւակը, ետեւը կայ ապաշխարութեան աղօթք եւ Հայր մերը, եւ սկիզբն ալ կայ ծնողաց բացատրութիւն, որ ինչու պէտք է Աստուծոյ խօսքը անգիր սորվեցնեն։ Այսինքն, օր մը, երբ որ երկինքը կենանք Աստուծոյ առջեւ, եթէ պապա ենք, մամա ենք, մեզի առաջին հարցումը պիտի ըլլայ. «Դուն իմ խօսքերս սորվեցուցի՞ր զաւակիդ տունը նստած ատենդ» եւ այլն։ Եւ մենք հոն է, որ պիտի կարենանք ըսել. «Այո, Տէր», կամ «Ոչ»։ Եւ միայն ատի չէ, արդէն պտուղները պիտի տեսնես, երբ որ սորվեցնես, զաւակդ իրեն հարազատ կ'ըլլայ Աստուծոյ խօսքը, իրեն կը տեսնէ, որ իր առօրեային հետ կապ ունի, ինչպէս ուտելը, ամէն օր կ'ուտէ, լուացուիլը, դպրոց երթալը, նոյնն ալ Աստուծոյ խօսքը պիտի բացուի մեր տան մէջ։ Մեր տան հիմն է, մեր ժայռն է Տէրը, իր խօսքը, մեր սուրն է։ Եւ այսպէս երեխան, հետաքրքրական բան մըն ալ ըսեմ։ Զաւակներէս մէկը ըսաւ. «Մամ, ես կը մեծնամ կոր, ես ինծի կ'ընեմ, չեմ ուզեր ձեզի հետ նստիլ»։ Իրեն ըսի. «Տղաս, ասի շատ կարճ բան մըն է»։ «Այո, գիտեմ, 5-10 վայրկեան չի տեւեր, տղաս, միասին կ'ըլլանք։ Բայց ես ասանկ անանկ»։ Ըսի. «Աստուած ատ վայրկեանին աս խորհուրդը տուաւ ինծի»։ Ըսի, որ եթէ 10 օգուտներ շարեմ, գտնենք 10 օգուտներ աս մեր ըրածին, կը մնա՞ս մեզի հետ։ «Այո», ըսաւ, «10 օգուտ գտնես նէ, կը մնամ»։ Նստանք ես եւ Նարօտը, դրինք կէտերը։ 10-ն անցաւ, 10 քանի հասաւ, կանչեցինք, ըսինք. «Եկուր, եկուր, նայիր, հոս աս, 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 աս օգուտները ունի աս մեր ըրածը միասին»։ Ըսաւ. «Օքէյ, կը մնամ»։ Ատոր վրայ շարունակեցինք միասին։ Այսինքն, մեր զաւակները ոչ թէ չար նպատակով, պիտի ուզեն փախուստ տալ կամ ըսել հոգնած եմ կամ մեծցայ, բայց կրնաս գտնել 10-է աւելի պատճառներ, որ ասիկա իբր ընտանիք միասին Աստուծոյ խօսքը ճաշակէք եւ խօսիք, քաջալերէք, աղօթէք իրար համար, իրարմէ լուր ունենալ, եւ ասի մտերմութիւն կը ստեղծէ։ Մամաներ, պապաներ կան, կ'ըսեն. «Զաւակս մեծցաւ, լուր չունիմ, չի զանգեր, միշտ զբաղ է»։ Բայց երբ որ դուն ատ մտերմութիւնը կը ստեղծես, ապագային ամէն օր քեզի պիտի զանգէ, որով ինքը վարժուած է, քեզ կը փնտռէ, խօսքը կը փնտռէ, քու խրատդ կը փնտռէ, քու աղօթքդ կը փնտռէ։ Ուրեմն շատ կարեւոր է ամէն օր ընել։ Եւ աս գիրքն ալ կրնաք ունենալ, միայն իր ծախսն է, որ պիտի վճարէք եւ կը ստանաք։ Իմ բաժինս աս բոլորի մէջ ծառայութիւն է, որովհետեւ կ'ըսեմ. «Տէր, դուն ինծի գործ տուած ես, օրհնած ես, ասոնք իբր ծառայութիւն քեզի կը բարձրացնեմ»։ Գիտես, Լենա, այսօր երբ որ մայր մը իր ձեռքի հեռաձայնը ձեռքէն ձգէ, առաջին լաւ օրինակը կ'ըլլայ իր զաւակին, եւ ձգելով կրնայ իր զաւակը հաւատալ իրեն, վստահիլ իրեն եւ նստիլ հետը պատմութիւն կամ, ըսենք, Սուրբ Գիրքի համար սորվիլ։ Ասիկա ամենամեծ մարտահրաւէրն է, որ այսօրուան մայրը պէտք է ձգէ ատ ձեռքի, որովհետեւ ատիկա ուղղակի թունաւոր գործիք մը եղած է, թունաւորած է իր կեանքը, թունաւորած է իր զաւակներուն կեանքը։ Հիմա չեմ ըսեր ամէն մայր ձեռքը կը բռնէ, բայց մեծամասնութիւնը այսօր տուներու մէջ ամէն մարդ քալած ատեննին, ուր որ կ'երթան, ձեռքերնին հեռաձայնը կայ։ Սովորութիւն մը, եթէ կարենան կտրել աղօթքով, ծոմապահութիւնով, անկէց վերջ կարծեմ շատ աւելի դիւրին պիտի ըլլայ, որ իր զաւակը իրեն հաւատայ, վստահի, նստի եւ մտիկ ընէ։ Սքանչելի գործ ըրած ես, Լենա, Տէրը օրհնէ։ Հիմա որ, ըսենք, Նոր տարուան շրջանն ենք, կը մօտենանք, անձինք ինչպէ՞ս կրնան ստանալ այս գիրքը։ Ուրեմն, Facebook-ի վրայ, քանի դուն ալ ինձմէ խնդրեցիր, երէկ դրի արդէն, դրած եմ գիրքին նկարը եւ ուր կրնան զանգահարել, որպէսզի ստանան։ Այս գիրքը պիտի զանգահարեն մեր եկեղեցին, ABBC գրասենեակ, եւ Սուրբ Գրային հերոսները պիտի զանգահարեն AEUNA-ի գրասենեակը, երկուքին թիւերն ալ դրած եմ այնտեղը, եւ ըստ այնմ կը ստանան նուէրի համար, բացառիկ է, մանաւանդ եթէ մաման հայախօս է եւ հայերէն կը կարդայ, նոյնիսկ եթէ զաւակը հայերէն չի կարդար, բայց կը հասկնայ, կրնայ առնել։ Իսկ համարները երկլեզու են, անգլերէնով ալ նոյնը։ Այո, նշմարեցի։ Աս կողմը անգլերէն։ Երկլեզու է։ Յիսուսի կեանքն ալ, որ երրորդ հատորը պիտի լոյս տեսնէ մի քանի ամիսէն, Տէրը կամի, ան ալ երկլեզու պիտի ըլլայ, որովհետեւ հոս Ամերիկայի մէջ շատ պէտքը կայ անգլերէնով նաեւ, որով ամէն մամա հայերէն կարդալ կրնայ ըլլալ, չի գիտեր, բայց գոնէ Յիսուսի լման կեանքը մէկ գիրքի մէջ կ'ունենայ։ Եւ նկարով։ Ըսեմ, որ շատ մատչելի գին մըն է, բոլոր անոնք կ'ուզեն ընել։ Պէտք է, օրինակի համար, ըսենք, եթէ Քանադայի վրայ, Քանադայի պիտի առնենք կամ ուրիշ նահանգ Ամերիկայի մէջ, պէտք է մի քանի թիւ մը ըլլայ, որ կարենաք ուղարկել, post ընել։ Չէ, շիտակը, ինչքան որ կ'ուզէք, կը ղրկենք։ Կ'երեւի թէ ատոր ծախսն ալ ձեզի կ'ըսուի։ Եթէ մէկ գիրք է, կ'ըլլայ, մէկ գիրք ալ կ'ըլլայ, ինչքան որ պէտք է։ Actually, մենք աս բոլոր գիրքերը ձրի Middle East-ը դպրոցներու նմուշներ ղրկած ենք, աշխարհի չորս կողմ, մինչեւ Քանադա դպրոցներու մէջ, Sunday school-երուն, եկեղեցիներուն մէկական օրինակ նուէր տուած ենք աս բոլորէն, որով նորէն կ'ըսենք, մեր նպատակը Աստուծոյ խօսքը հասցնել է միայն ու միայն։ So, բաւական տուած ենք նուէր, բայց եթէ անհատական պիտի առնուի, գոնէ ծախսը տրուի, որպէսզի կարենանք նորէն տպել, ինչու չէ, որ միշտ ունենանք։ Վստահ, վստահ։ Տէրը օրհնած է քեզի, շատ շնորհակալ եմ այսօրուայ ժամանակդ որ տուիր աշխատանքէդ ետք։ Եթէ դուն կ'ուզես բան մը աւելցնել, վերջին խօսք մը, չնայած ամէն բան ըսիր, բացատրեցիր, բայց եթէ բան մը կայ որ կ'ուզես ըսել։ Այո, ինչու չէ, աս ալ կ'աւելցնեմ։ Աստուած չի դադրիր իր սէրը արտայայտելէ։ So, դուն ալ, քոյրս, եղբայրս, եթէ մէջդ Տէրոջը սէրը ունիս, արտայայտէ։ Զաւակիդ արտայայտէ, որքան կը սիրես իրեն, ամուսինիդ արտայայտէ, անձեր որ կը տեսնես մինակ են, նեղուած են, ըսէ՝ «Տէր, ինծի քու աչքերդ տուր»։ Եւ Տէրը պիտի ցոյց տայ քեզի այդ անձին ինչպէս կրնաս քաջալերել, եւ այդ քաջալերական խօսքդ իրեն լման պիտի փոխէ իր ամբողջ օրը։ Ծանօթ կամ even անծանօթ, կը պատահի որ պատահած է, ըսած եմ՝ «Տէր, ի՞նչ կ'ուզես ըսեմ աս անձին, կը զգամ որ բան մը պէտք է ըսեմ», ասանկ ուշադրութիւնս կը գրաւէ եւ անծանօթ է։ Եւ երբ որ կ'ըսեմ՝ «Տէր, ինծի ցցուր ինչ կ'ուզես ըսեմ», կու տայ։ Ուրեմն, ինք միշտ մեզի կը թափէ իր սէրը։ Մենք ալ իրեն նմանինք եւ արտայայտենք։ Ունենալը չի բաւեր։ Մարդիկ ինչպէ՞ս պիտի գիտնան դուն Աստուած ունիս եւ սէր ունիս։ Արտայայտէ, թող վայելեն, ճաշակեն եւ ըսեն, եթէ հարցնեն որ ի՞նչ է պատճառը դուն ասչափ սէր կը բխի քեզմէ, կ'ըսես՝ «Տատի, Յիսուսն է, աղբիւրը կայ, աղբիւրէն կը բխի»։ Ուրեմն կը մատնանշես Տէրոջ որ սէր է։ Ուրեմն եթէ սէր ունիս, մի զլանար արտայայտելու, հրաշալի բան մը կը պատահի հոն, որով կ'ըսէ Սուրբ Հոգիին պտուղը սէրն է, եւ ինը պտուղները որ կը յիշէ, առաջինը սէրն է, մնացած ութ հատը սիրոյն մէջը կայ։ Ասի պիտի քաջալերեմ։ Ամէն, ամէն, շատ գեղեցիկ է։ Նոյնիսկ որ ճամբան քալած ատենդ, քշած ատենդ, եթէ Տէրը քեզի ըսէ դարձիր եւ իրեն ըսէ՝ «Ես իրեն կը սիրեմ»։ Նոյնիսկ պիտի հնազանդիս եւ երթաս ըսես, անձը կրնայ զարմանալ, բայց դուն ըսիր։ Չեմ գիտեր, եթէ մէկ վայրկեան ալ կայ, որ օրինակ մը տամ։ Այո, խնդրեմ։ Shopping-ի էի եւ հագուստի տեղ մըն էր եւ մուտքին bodyguard մը կար։ Եւ վճարած ատենս քովս կեցեր է security guard, bodyguard չէ, security guard, քովս կեցեր է այդ պահակը, ինքը եկողին բարեւ կ'ըսէ կոր, գացողին կը նայի կոր receipt-ին, thank you կ'ըսէ կոր։ Իրեն դարձայ, անշուշտ զգացի որ բան մը ունիմ ըսելիք, ըսի՝ «Տէր, let's go»։ Ըսի՝ «Գիտես», ըսի, «դուն պաշտօն մը կայ որ կ'ընես կոր, որ Յիսուսը կ'ընէ»։ Իրաւ ըսաւ, «Ի՞նչ է ատիկա»։ Ըսի որ Յիսուսը երկինքը կեցած կը դիմաւորէ մարդիկը, իրենները կը դիմաւորէ։ Դուն, ըսի, հիմա մեզի ժպիտով բարի գալուստ կը մաղթես կոր մտնողին, welcome։ Նոյնն ա Յիսուսը կ'ընէ, ըսի, օրինակ, ըսի, նահատակ մը կը նահատակուէր եւ Յիսուսը տեսաւ, հոն կեցած է, իրեն կը սպասէ, որպէսզի իրեն երկինքը առնէ։ Օ, ըսաւ, բնաւ չէի գիտեր ասանկ բան մը կայ։ Եւ այլն, ասանկով բաժնուեցայ, բայց խօսած ատենս տեսայ որ հոս recording camera ունի եւ ամէն ըսածներս record կ'ըլլայ կոր։ Հետաքրքրական էր։ Բայց կու տայ Տէրը, կու տայ։ Պարզապէս մենք պատրաստ պէտք է ըլլանք, որով partnership ունինք հետը։ Այո, կը խօսինք եւ կը լսենք եւ կ'արտայայտուինք բոլորը, որ մարդիկ իրենց առօրեայ բնական սովորական օրուան մէջ երկնային դիտանկիւն մը, լոյս մը տեսնեն, սէր մը տեսնեն, քաջալերանք մը ստանան եւ գիտնան, որ Աստուած իրենց մոռցած չէ։ Ամէն։ Եւ համարձակ հաւատք աղօթելու ենք, համարձակ հաւատք ունենալու եւ չի կասկածիլ։ Գործք Առաքելոցի մէջ ատիկա եղաւ, boldness ստացան, սկիզբը պահուըտած էին, որ Սուրբ Հոգիով լեցուեցան, դուրսերը ինկան, մէկ հատ ալ չպահուըտեցան։ Ատի վերջին անգամն էր, որ պահուըտած էին, որով Սուրբ Հոգիով լեցուած չէին։ Որքան Սուրբ Հոգին լեցունութիւնը խնդրենք, աչափ կը զօրանանք։ Լենա, շատ շնորհակալ եմ, շատ օրհնուած եմ։ Փառք կու տամ Աստուծոյ քեզի համար, քու կեանքիդ համար, շնորհակալ եմ։ Ինչ որ քեզի ներկայացուցի, վստահ եմ, որ բոլորը, որ լսեցին, ինծի իրաւունք տուին, փառք կու տամ Աստուծոյ։ Օրհնուած ես, Տէրը աւելի օրհնէ, աւելի գործածէ եւ նոր հանգրուան մը սկսիս կեանքիդ մէջ, հանգրուան, որ միտքէդ չէր անցներ։ Ամէն։ Ամէն, ամէն, ամէն։ Եւ ինչ որ կը խնդրենք, որ Տէր սահմաններս լայնցուր, պատասխանատուութիւն է աս ըսելը, պատրաստ ես, որ սահմանները Տէրը այսօր լայնցնէ։ Անշուշտ քեզի համար չեմ ըսեր, որեւէ մէկ անձ որ կ'ըսէ՝ լայնցուր, աւելին տուր, աւելի տուր էր, բայց դուն պզտիկով Տէրոջը հաւատարիմ գտնուած ես ասքան տարիներէ, շատ անհամբեր եմ գիտնալու, որ Տէրը քեզի նոր ինչ դուռներ պիտի բանայ։ Այսօր այդ աղօթքը ես զաւակներէս մէկուն համար ըրի։ Ամէն։ Ամէն։ Փառք Աստուծոյ։ Կ'ուզե՞ս օրհնել աղօթքով, չբաժնուինք։ Աղօթենք, այո, անշուշտ, այո։ Յաւիտենական Հայր, շնորհակալ եմ, որ մեզ այնքան սիրեցիր, որ որդիդ ղրկեցիր, որպէսզի մեզի կեանք եւ աւելի կեանք տայ, եւ այդ կեանքը կը ստանանք, երբ Սուրբ Հոգին մեզ կը լեցնէ, կ'այցելէ, կը մաքրէ իր կրակով, եւ նաեւ մեզ կ'օծէ Սուրբ Հոգիին իւղով։ Շնորհակալ ենք, Տէր, մենք արժանիք մը չունինք։ Այս բոլորը որդիդ Յիսուս Քրիստոսին անունովը եւ արժանիքով կը ստանանք։ Եւ շնորհակալ եմ, Տէր, որ կ'ուզես նաեւ, որ մենք ամէն օր սրբանանք եւ կ'աշխատիս մեր վրայ։ Շնորհակալ եմ, յոյսդ չես կտրեր, ձեռքդ չես քաշեր եւ միշտ մեզի կը յանդիմանես, կը շտկես, կը խրատես տարբեր ձեւերով եւ ետ կը քաջալերես, որպէսզի այս հաւատքի պատերազմը կարենանք պատերազմիլ։ Եթէ կան անձեր, որ տակաւին քեզ չեն ընդունած իբր անձնական Տէր եւ Փրկիչ, թող հիմա քեզի իրենց սրտին դուռը բանան եւ ըսեն. «Եկուր, Տէր, եկուր, ինչ որ պէտք է կատարէ իմ ներսիդիս, եկուր եւ ես պիտի չկասկածիմ, որ դուն հիմա ինծի լսեցիր, մեղքերս ներեցիր եւ տիրեցիր իմ կեանքիս վրայ»։ Եւ եթէ ընդունած ես Տէրը եւ որոշ բաներ կայ, որ կ'ուզես փոխուի կեանքիդ մէջ, բայց չես կրնար, յանձնուիր։ Սուրբ Հոգի Աստուած, ամէն մէկ քոյր, եղբայր քեզի կը բերեմ, իրենց դժուարութիւններով, իրենց ցաւերով, իրենց վիճակներով։ Եկուր, անոնք հիմա իրենց սրտերը քեզի կը բանան։ Լեցուր քու աստուածային, հրաշալի, խաղաղարար, ուրախարար ներկայութիւնովդ։ Ամէն բան նոր ըրէ, ով Տէր, պայծառացուր իրենց մտքերը, բաց իրենց հոգիին աչքերը, որ տեսնեն ինչ ընելու են, բաց իրենց բերանները, որ գիտնան ինչ աղօթելու են, բաց իրենց ականջները, որ սորվին լսել քեզի, հարցում հարցնել, ապա լուռ կենալ, լսել եւ իմանալ, թէ ինչ կ'ըսես իրենց, եւ ըստ այնմ առնել քայլեր։ Եւ դուն ամէն բան պիտի փոխես, դուն ճեղքումներ պիտի ընես, դուն պիտի ազատագրես, դուն պիտի բժշկես, դուն պիտի միացնես ընտանիքներ, դուն պիտի քաջալերես յոգնած մամաներ, պապաներ, մեծ հայրիկներ, մեծ մայրիկներ։ Դուն ամրութիւն պիտի ըլլաս տկարին, դուն պիտի ուրախացնես անոնց, որոնց աչքերը միշտ արցունք կայ։ Եւ այդ երկնային ուրախութիւնը, խաղաղութիւնը բնաւ իրենցմէ պիտի չհեռանայ, որովհետեւ իրենք քեզի այո կ'ըսեն։ Եւ իրենք քեզի կ'ըսեն. «Եկուր, լեցուր, փառաւորուիր, ես քուկդ եմ յաւիտեան»։ Շնորհակալ եմ, որ աս բաները հաւատքով կը խնդրենք եւ հաւատքով կը ստանանք։ Վերջապէս, Տէր, Կարինը ձեռքերուդ մէջ կը դնեմ, այս մինիսթրին որ կ'ընէ, շնորհակալ եմ, որ ինք հաւատարիմ է, շնորհակալ եմ, որ այնքան gifted է այս առաքելութիւնը յառաջ տանելու։ Զինք զրահէ, քաջալերէ եւ միշտ իր առջեւէն քալէ, որպէսզի քու լոյսդ աշխարհի անկիւնները հասնելով անմահ հոգիներ քաջալերուին եւ կշտանայ իրենց հոգիները։ Փառք քու սուրբ անուանդ, ով Տէր, քեզ կը յանձնուինք, մինչեւ յաղթական գալուստդ մեզ հաւատարիմ պահէ։ Յիսուսի անունով։ Ամէն։ լուռ պիտի կենամ, բան մը պիտի չաւելցնեմ։ Մնացիր Աստուծոյ ներկայութեանը մէջ։ Մնացիր։ Տէրը եւ ստացիր։ Որ քեզի հիմա հաւատքով ստացիր, ընդունէ, յանձնուէ։ Ալէլուիա։ Եւ Տէրը քու կեանքիդ մէջ նոր նոր դուռեր բանայ, նոր օրհնութիւններ, ինչ որ կը սպասէիր, Տէրը քեզի կատարէ այդ կեանքիդ մէջ, որովհետեւ շատոնցուընէ քեզի համար պատրաստած է։ Բայց թերեւս դուն քու սիրտդ շատ կարծր պահած ես։ Բայց հիմա ժամանակն է, որ Տէրը դպաւ քեզի։ Իր ներկայութեանը մէջ մնացիր։ Եւ ուրիշ բան մի նայիր Facebook-ին վրայ։ Մնացիր իր ներկայութեան մէջ։ Շնորհակալ եմ, Լենա, Տէրը օրհնէ։ Ես նոյնպէս, օրհնէ քեզ։ Ամէն։